Izo ni impundu nyinshi zo kwakira abashitsi bari bagendeye umuryango w'abayisilamu muri komine ya Rugombo, umutumba wa Mparambo ya mbere. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 6 umwaka w'2024, umunyamabanga ntunganyabisata mu vyajejwe harimwo akarangamutima mu mugambwe CNDD FDD ku rwego rw'igihugu, ari kumwe n'umunyamabanga w'umugambwe mu ntara yagutse ya Bujumbura, bagendeye umuryango w'abayisilamu bo muri komine Rugombo, zone Rugombo, umutumba wa Mparambo ya mbere. Urwo rugendo rwari urwo kuramutsa uwo muryango w'abayisilamu. Urongoye umuryango w'abayisilamu mu ntara ya Cibitoke mu ijambo ryiwe yasabye ko boronswa amabarabara ya pave muri quartier ihurikiyemwo uwo muryango, kuko igisagara cabo iyo imvura iguye ntibaronka aho baca. Ikindi basabye ko imbibe zihuza Kongo na komine Rugombo ko zokugururwa, kuko abenegihugu benshi bo mu Rugombo batunzwe na agribusiness, ni kuvuga uburimyi bufatiye ku rudandazwa. Ariko ugiye kuraba nyakubahwa, iki gisagara nta mabarabara gifise. Aha nuko Imana yadufashije mukadutemberera akazuba katse, ariko ndazi imiduga hari igihe ari gusigara hariya kw'ikaburimbo. Rero turabasabye banyakubahwa, mwe mufise ijwi rishika kure kandi bimwe bimwe murabifatira n'ingingo, mudufashe muduhe amabarabara ya pave ngaho mu gisagara ca Rugombo. Turafise ikindi kibazo banyakubahwa, ikibazo rusangi tuvuga ni ikibazo gifatiye ku mibereho y'abantu bo ngaha muri bino bisagara byacu. Abantu mu bisanzwe batunzwe n'uburimyi hamwe no kudandaza. Uburimyi rero bwo ngaha ntabwo ari uburimyi nk'ubwo ngaha mu misozi, ni uburimyi ibyo twokwita agribusiness. Ibidandazwa byinshi bisanzwe byorohereza abantu bafise imitahe mito mito biboneka ngaha muri Kongo. Umupaka wuguruye wo mu Rwanda wo naho abantu bajayo nta kintu bakurayo, kuko nabo ntako bimereye, nta bidandazwa bisanzwe bihari ngo bokura mu Rwanda. Ahantu hari ibidandazwa byorohereza abenegihugu bato bato bafite imitahe mito mito haraha muri Kongo. Twebwe rero nk'abantu baba ku mupaka tudashobora kuronka buno burusho bwo ku mupaka nyene ngo abantu bashobore kwirukanga barondera uko bobaho, bica bigorana cyane mu gihe na hahandi twahora dukubita isuka turima twongera tudandaza hatagishoboka neza. Tukavuga duti rero banyakubahwa, mudufashe nk'uko twumva hari umugambi wo kubaka ikiraro ngaha i Buganda. Uwo mugambi tukaba twarigeze kuba twumva ko wofatanya no ngaha mu Rubenga ku Rusizi hakubaka ikiraro. Nimudufashe banyakubahwa, kwa kundi nyene mufise ijwi rishika kure, mutuvugire n'aha aha hantu hacu mu Rubenga bahubake ico kiraro, canke mu kurindira ko bubaka ikiraro babe baruguruye umupaka, kuko hasanzwe hari abaduwane, hasanzwe hari abapolisi b'imbibe, umutekano bazowucungera neza maze abenegihugu bo ngaha boroherwe mu bikorwa byabo. Umunyamabanga w'umugambwe CNDD FDD mu ntara yagutse ya Bujumbura yafashe ijambo aho yishuye muri bimwe vyashikirijwe. Ariko kandi atoza ubimwibwira. Ubimwibwirire biriya byose bavuze n'ibibuga by'umupira, hakunda umupira muyage ukunyene batumiye na mufuti n'abandi bose uzi bahambaye muri kino gihugu, muri kominite y'abayisilamu. Umunsi azoba yaje muze mumuzane, ama mwivuganye bashaka muze musohore mwivuganire ibiri kurabaza ubimubaze wenyene, hama nivyamuhimbara ivyo azokora azobimenya. Mugabo ndazi hari ijambo akunda kuvuga ati vugira kuki, uvugira kuki. N'umunyamabanga ntunganyabisata mu vyajejwe harimwo akarangamutima mu mugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu, nawe nyene mu ijambo ryiwe yatanze impanuro, yongera kubibutsa ko ikibazo kiri muri Kongo ko gikebura twebwe abarundi. Yahamagariye abenegihugu bo mu Rugombo kumbatira amahoro n'umutekano, na cane cane ko ari igisagara kiri ku mbibe z'igihugu. Uburundi ni ka kabyino k'inkoko k'igisiga. Kadukebure. Ni ngombwa rero Banyarugombo, amahoro n'umutekano aha ku mupaka muri zuri. Muriko muravuga ivyo kubaka ibiraro n'ibiki vyose, imigenderanire, mugabo akarere ntikameze neza ko muri Kongo. Nitwokwihutira ivyo. Sinishuye mugabo ikibazo mwabajije, ariko mumenye yuko igisiga kiriko kirabyina kandi kiradukebura. Turabe neza Banyarugombo. Twabamenyesha ko ibyo birori byari byitabiriwe n'umuryango w'Abisilamu isinzi.